Мэҥэ Хаҥалас оройуонугар Сынтырга кэлэммит үлэлии сылдьабыт. Бу биһиги биир кэлим экзамен, государственный экзаменнэр хайдах хайысхалаахтык, хайдах бэлэмнэнэн буолуохтааҕын. Мэҥэ Хаҥалас оройуонугар 9 тутар, экзамен тутар пууннар бааллар. Бүгүҥҥү оттон мунньахпыт саамай тыын боппуруостара диэтэххэ ити государственный экзаменнэр хайдах туттуллуохтаахтарын, оҕолор хайдах бэлэмнээхтэрин уонна оттон уопсайынан бу хайдах бэлэмнээх Мэҥэ Хаҥалас оройуона олороруй диэн вопрос турар. Итиннэ холобура даҕатан эттэххэ, биһиги оттон биир кэлим экзамен үс түһүмэҕинэн буолар. Уонна оттон государственнай экзаменнэр эмиэ үстүү түһүмэҕинэн буолаллар. Билигин бу бастакы түһүмэхпит кулун тутар сүүрбэкки күнүттэн муус тутар сүүрбэкки күнүгэр диэри буола тураллар. Мэҥэ Хаҥалас оройуонуттан биир оҕо онно туттарса сылдьар. Биир кэлим экзамени. Оттон бу государственнай экзаменнэргэ тохсус класстарга бу муус устар хүрбэ иккититтэн буолуохтаах. Бүгүҥҥү вопростарга оттон саамай улахан вопростарбыт государственный экзаменнэри тутар пууннарга хайдах буолуохтааҕын, хайдах процедуранан барыахтааҕын туһунан манна этиэхпит уонна быйылгы үөрэх дьылын түмүктээччи оҕолор төрөппүттэрин кытта көрсүһүөхпүт. Биһиги оттон центрбыт баҕарыа этэ бу хаҥа бүтэрээччилэргэ уопсайынан бириэмэни сөптөөхтүк аттаран, сөптөөхтүк туһанан уонна оттон ситии-хотуу аттестаттын бары ылалларыгар.